Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Дыр быдтэк тодмато туннэ куноосын. Студиын Удмуртиысь сӥё-дано артистка Анна Прокопьева, Удмуртиысь калык артистка Валентина Серебренникова. Ӟечбуресь! Умоесь. Нырысетӥ юан тани таӵе сётэме потэ, со юан но ӧвӧл дыр. Тӥляд али выль ужан интыды, кинъёс тӥ, кытын луыса ужаськоды, асьтэос вералоды шуса малпасько. Удмурт сямен вераны уг яра шуизы та нимзэ, малы ке шуод, таӵе ним кыле, удмурт нимыз кыле зэмзэ но песяйезлы, а ми «Бурановские бабушки» группалэн мон художественной кивалтӥсез, чеберлыко кивалтӥсез туннэ нуналлы луисько. Кӧня тӥ ужаськоды ни озьы «Бурановские бабушки» коллективын, луэ? Ну, милям нырысетӥ выступлениемы вал 30-тӥ августэ Москваын, со дырысен кутским шуыны луоз. Нош кинъёс пырисько на эшшо? Кӧня кузя тӥ? Вот сое луэ вераны, та луэ вераны, малы уз луы? Выль составез шуса луэ вераны? Луэ вераны, уже со официально объявить каремын, милемыз асьмемыз нырысь ӧтизы вал юрттӥськыны гинэ шуыса татчы, но куке ми Ленинградской областьын, Волховын ужамы концертын, концерт бере гинэ веразы, что луоз выль состав, и декабре луоз милям Кремлёвский дворец съездовтын, ну, али со мукет сямен нимаське дыр, мон выж нимыныз верасько. Отын луоз концертмы, и отын ми асьме понна ужалом. Милемлы, конечно, марым со сыӵе ивор вал, ми, кызьы шуо, ӟучъёс в шоке, уг тодӥськы, кызьы сое мукет сямен вераны, ведь паймемын вал. И, ну, кытчы пырод. Назвался груздем, полезай в кузов, шуо, собере, ну, ми понна ведь тани, Валентина Михайловна, со выль уж ӧвӧл, ми быдэс улонмес 40 арлэсь сцена вылын ужамы бере, со ми понна выль уж ӧвӧл. А соберезэ тани Ксения Рубцова мыным вазиськиз уже мукет артистъёсты, мукет песяйёсты бичаны. Ӵаляккес бичаны мед луоз шуса, город вӧзы матысьёсыгес песяйёслы вазиськи, Лудорвае, отысь песяйёс пырисько на. Соберезэ ми училищеысен ай, мон нырысетӥ профессиям дирижёр-хоровик вал быдтэмын училищеез, со дыре ик дышетскиз оркестровой отделын асьмелэн тодмо арганчимы Екатерина Леонидовна Антонова. Вот сомында ар ог-огмес тодӥськом бере, эшъёс луиськом бере, нырысь ик мон солы вазиськи тоже. Вот озьы тӥни кылдӥз коллектив. Мон шонер валасько, тодмо адямиос пӧлысь Анна Николаевна, Валентина Михайловна и Катя апай Антонова. Озьы, озьы. А мукетъёсыз, валасько мон, песяйёс. Песяйёс. Кызьы тӥ соглаш луиды, кема малпаськиды-а, шуом. Брангурт песянайёс, «Бурановские бабушки» коллектив, со, шуом, син азе пуксе, валамон ни, мукет адямиосын. Кызьы вот, кызьы тӥ соглаш луиды? Татын янгыш уськытоно ӧвӧл дыр милемыз но, песяйёсыз но, продюсерез но. Малы ке шуод, нимаське ведь шоу-бизнес. Искусство со уг нимаськы, озьы ведь бизнеслэн аслаз катъёсыз, законъёсыз. Учке на, марымъёсыз но, нанаосыз кӧня пол вошъязы коллективзэс. Нокин номыр но ведь уг шуы. И татын но, кызьы тани милемлы продюсер валэктӥз, куд быдӟа нагрузка мынэ ведь, со быдӟа, марым, со сюрес вылэ потоно, кырӟано, бергатӥськоно, нош ик сюрес вылэ потоно, песяйёслы, видимо, со секыт луиз, и тӥни продюсер малпаз огазеяны пиналъёсыгес но, и милемыз, профессионалъёс, огазеяны малпаз продюсер. Но вот мар собере воштӥськиз, ми ум тодӥське, конечно, вань марымъёссэ, кызьы шуо ӟуч сямен, подводное течение, а куке вазиськизы тӥни озьы, мон кема соглаш ӧй луы тоже. Монэ куинь-ньыль ар талэсь азьло куризы вал ини, Рубцова ик жингыртӥз вал мыным Москваысен. Мон соку одӥг ОКК-ын ужасько на вал, соослы, пе, юрттэт кулэ шуса, «Бурановские бабушкаослы». Мон ветлӥ отчы. Ну, общаться кариськи тазьы но. Ну, в общем-то, озьы луиз, что монэ соос ӧз басьтэ пӧлазы. Отказали. Отказали. Но раз мынам сыӵе улонам изменениос луизы бере, собере Евгений Георгиевич кошкиз. Евгений Георгиевич кошкиз бере улонысь. Мыным вал туж секыт, туж секыт, конечно, ӟуч сямен нимаське со депрессия, всё, нокытчы но потаме, калыке уг ни поты вал. Всё, улӥсько бакчаын гужемзэ тани. И вот сыӵе опять предложение поступить кариз, ну, опять жингыртӥз Рубцова. И Анна Николаевнаен со вераськем вылэм ини тоже жингыртыса. Собере мон шуи, мон сразу тоже согласиться ӧй кариськы, но раз, но шуиз бере, что юрттэт кулэ, озьы шуса куриз ук, юрттэт кулэ. Мон шуисько, мон малпасько. И кӧня ке улыса опять жингыртӥз, сэре ми Анна Николаевнаен тазьы вераським но. Анна Николаевна шуэ: «Валя, тырмоз, хватит дома сидеть». Озьы шуэ. Бакчаед синкылиед бичаса пуконэз. Весь синкылиед бичаса бакчаед эн пукы. Давай, это наше, это твоё. И сэре шуисько, бен, малы мон аслам яратоно уженым, это, заниматься кариськыны кулэ ӧвӧл шуса, озьы малпаськи но. Вроде соглас сётӥ. А нош, а тӥ, тӥляд кыӵе кусыпъёсты песянайёсын, Брангуртысь песянайёсын? Али та дыре милям соосын вераськеммы али, ӧвӧл. Конечно, кусыпмы милям умой уз лу, потому что со, конечно, вӧсь соослы. Валентина Михайловна, туж. Соос, малпасько, асьмелы ӝож кариськыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуод, милемлы кызьы тани валэктӥзы, тӥни та бренд, тӥни та ним асьме дорысь кошкыны быгатысалыз. Ми ке тани соглаш ӧм луысалмы, Ксения Рубцова шуиз: мон вазисько Псковись песяйёслы, Воронежысь песяйёслы, Удмуртиысен дӥсялом но поттом соосыз, кырӟалоды. И вот соку мон уже малпаськи ини, сомында ар асьме удмурт песяйёс таӵе маремез, удмурт культураез ӝутӥзы, быдэс дуннее поттӥзы, и тӥни та ним кошкиз ке мукет интые, и кыӵе синмын асьмеос учкомы, а тодозы ведь калык милемлы вазиськиз шуыса. И вот ми вазиським, и мынам прежде всего тӥни сыӵе маремез вал, та ним удмуртлы ик мед кылёз, ми ик мед быгатомы удмурт культураез, удмурт искусствоез азьланьтыны и адями син азе, быдэс дуннеысь адями син азе поттыны. Вот сыӵе мылкыдмы вал. А нош ми сое валаськом, что ми соослэн даназы ветлӥськом али шуыса. Вот соин соослы туж бадӟым тау карем потэ. А ну, а кызьы пумитало тӥледыз вообще, адямиос валало? Туж умой пумитало. Верало ук, выль состав шуыса, официально ведь со верамын уже, марымы, сайтъёсы пыртэмын. Туж умой пумитало. Тани Валентина Михайловна, вера ни, а то мон весь вераськисько. Туж умой пумитало. Уг тодӥськы, тодо-а, уг-а выль состав шуыса, но тодо, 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 со сайтын гожтэмын. Но тани Волхове ветлыкумы, милям сьӧрамы Наталья апай, Наталья апаймы ветлӥз вал ай. Ну, али со больницаын. Больницаын, тазалык солы мед йӧнасал туж. Ваньзы понна вӧсяськиськом. Туж бадӟым уж лэсьтӥзы. Туж бадӟым уж лэсьтӥзы. Соослы Инмар тазалык мед сётоз. Не только тани удмурт культураез сыӵе вылэ ӝутэменызы, соос, ӟучъёс шуо, благородное дело, ведь, марым, черк пуктыны кутскизы, и тӥни со ужзэс милям концертъёс вылын азьланьтом шуиз продюсермы, то есть черк, марым, быдэстыны юрттозы обязательно. А тӥ, мон татын тани всё равно сыӵе юан кылдэ, со песянайёслэн ужзы вал. Может быть, жингыртоно соослы, юано, а кин тодэ, может, соос асьсэлэн ик соослэн азьланьтэмзы потэ, и, шуом, со черксэс асьсэлэн ик пуктэмзы потэ соослэн. Та юанэз сётоно продюсерлы. Ми шуэм ни. Та юанэз сётоно продюсерлы. Ми ум тодӥське сое мар шуыны. А вот тани кыӵе кырӟанъёс кырӟаськоды тӥ? Вань-а выль кырӟанъёсты? Яке... Конечно. Конечно. Ми али соослэн репертуарысьтымы кырӟаськомы, со «Куштыны уг лу», «Party for everybody». А мукетъёсыз ми ӟуч кырӟанъёс, выль дышетӥмы, удмурт кырӟанъёсыз али ми кырӟаськом арган улсын. Арган шудэм улсын, Екатерина Леонидовна шудэ арганэн. А со вужъёссэ кырӟанъёссэ кырӟаськоды асьтэос, яке со фонограмма всё-таки чузъяське? Фонограмма сярысь верано ке, тани «Бурановские бабушки» ним но, фонограмма но, исполнение но, мар соос гожтӥзы фонограммае, ваньмыз авторские права марымлэн, Зыкинлэн коркаезлэн, юртэзлы. Али со Ленинград областье ветлэмдэс, и отын, малы мон юай со фонограмма сярысь, конкретно кылӥське Галина Николаевна Коневалэн куараез, а сцена вылын тӥ. Да, и соин ик мон понна кӧня ке валантэм, тӥляд, тӥ сыӵе нимо артистъёс, и вот со фонограмма улсын кырӟаськод, со понна, мон понна вообще со валантэм вал. И мон уг валаськы даже, кыӵе нырысь выступлениемы милям. Со нырысь выступлениемы, видимо, продюсеръёс рос-прос дасяськыса ӧз вуттэ, ми гожъяськом выль фонограммаос, выль фонограммаосын ужаськом, ну, таиз кык, по-моему, асьмелэн ведь фонограмма вужез чузъяське. Милемлы но туж секыт быдэс, со быдӟа, даже ми тани профессионалъёс, сомында арес профессиональной сцена вылын ужаса но, милемлы сразу сомында кырӟанэз йыре пыртыны, кырӟанзэ но, мелодизэ но, движенизэ но, кызьы шуод ай, кызьы пуктэмын со сцена вылэ, кызьы потоно, радзэ солэсь тодыны, йыре пыртыны до того шуг. Пока шуг милемлы тоже секыт. Татын, наверно, даже не мынам, Лена Слесарева журналистлэн кадь юаны, а просто Лена Слесарева адямилэн кадь, наверно, юаны. А Брангуртэ ветлэмды уг поты-а? Вот Ольга Николаевна вераськыны, Галина Николаевна, ну, вообще, песянайёсын. Малпасько, со пумиськон луоз дыр шуыса. Но милям али шокчынмы ӧвӧл, ми толон бертӥм, ӵуказе ми кошкиськом. Милям али шокчыны дырмы ӧвӧл. Шокчыны дырмы ӧвӧл. Малпасько, со пумиськон луыны кулэ шуыса. Ми соослэсь ужзэс азьланьтӥськом ук. Вот ми ке ӧм лыктысалмы татчы, мукетъёс лыктысалзы, милемыз тоже виноват карыны, янгыше уськытыны уг яра. Раз продюсерлэн сыӵе малпанэз вал воштыны, со всё равно воштысалыз. Ма шуод, кужым сӥзисько тӥледлы. Пӧртэм-пӧртэм юанъёс луозы но, малпасько, мукетъёсызлэн но, но мед яратозы, гажалозы, озьы ик, кызьы гажало но ярато Брангуртысь песянайёс тӥледыз но. Тау туж бадӟым. Тау туж бадӟым. Луозы на дыр, пока. Малпасько, та уж азьланьтӥськыны кулэ, со уродэн быдэсмыны кулэ ӧвӧл. Туж татын тунсыкоез, наверно, со ог-огмес йырйимы ке, со мукет калыклы умой уз адӟиськы. Кыӵе вылэм удмуртъёс шуыса малпалозы, озьы ведь, соин ми ог-огмес валаны тыршыны кулэ. Соос но оскись адямиос, ми но оскись адямиос. Тӥни со вылын асьме, ми ог-огмес валаны быгатыны кулэ. Ватсаса мон кылзыны ӵектӥсько но «Бурановские бабушки» коллективлэсь продюсерзэ Ксения Рубцоваез. Тани кызьы со валэктэ воштӥськонъёсты. Ну, вы знаете, коллектив и проекты, как любой проект «Бурановские бабушки», проект «Бурановские бабушки» должен развиваться. Поэтому мы уже давно думали о том, чтобы дать возможность всем участникам проекта «Бурановские бабушки», значит, жителям Удмуртии, тем бабушкам, которые живут даже в других сёлах и городах, дать возможность выйти на большую сцену. Вот это была главная задача этого проекта. Мы его сейчас осуществляем. И, вы знаете, невозможно же 5 лет «Бурановские бабушки» в том составе, в котором они были на Евровидении, ездили. Это, знаете, мы их вытащили из той привычной житейской системы, где они были, да, из той жизни. И надо им тоже как-то и побыть с внуками, и побыть с близкими. Но это не значит то, что они ушли из проекта. Они, пожалуйста, они могут участвовать в этих же концертах, которые мы делаем. А что же остаётся с храмом? То есть на строительство также собираются деньги, да? Строительство на сегодняшний день собрано 12,5 миллионов нашей организации. Теперь осталось вот по, значит, последним данным, мы общаемся с подрядчиком, постоянно с ним на контакте, осталось 5 миллионов 30 тысяч. Вот. Но, несмотря на это, всё равно принято решение открыть церковь, потому что там уже эта сумма пойдёт на отделочные работы и на благоустройство территории. То есть сейчас, в принципе, в октябре подрядчик готов уже открывать церковь Бураново. Но мы всё равно будем ту сумму, которая не достаёт, будем, как сможем, будем отчислять для того, чтобы уже сказать, что полностью закрыто все долги перед подрядчиком. Мар шуод на та верам бере, малпасько, номыр но. Но шонер ӧй луысал Ольга Николаевна Туктаревалэсь малпанъёссэ кылытэк. Берло араз, та ар, тани тямыс толэзь ортчиз ини, милям одӥг копейка но ӧз лыкты черклы. Мон валасько, отын операциос но, маръёс но вал, милям котьмармы вал, может, соин но, но просто раз вераны кулэ вал дыр солы. А шока бере, чидан быро пересьёслэн но. Соин ик ми малпам, татын но ветлыса дыр тырмоз ини, трос ум поталэ ни, быгатэммыя гинэ ветлом, мон солы шуи. Соин вераськон быриз, и тани ӝыны толэзь ӧй вал ни кыӵе звонокъёс, и мон случайно совершенно интернетысь адӟисько тӥни сыӵе сюжетэз. Жаль. Ну, туж жаль, со адямиос пото. Потому что со секыт ветлон озьы. Мурт нимын и мурт кырӟанъёсын. Соос бон шуо, со уксё мыноз милям черкмы лэсьтыны. Но ми сое малпам. Милям ӟигармы вань на, анай. Сое лэсьтыны асьмелэн. Ми асьмеос лэсьтом сое. Трос ӧвӧл ни кылемын. Тани соин ик ми малпам но, кенешим но, батюшкаосын но вераським, 12 октябре ми сое усьтом ини. Одӥгез гинэ тани мон кенешем потэ вал Ксениен но, пока со телефонэз уг басьты. Со милемлы татын, Удмуртиын гинэ ветлыны пасьмет сётсал, пока ми лэсьтӥськом черкмес. Закон бон вань со, закон шоу-бизнеса вань, ми сое тӥялом ини, конечно. Но вань ай мукет законъёс ук. Мукет законъя ӧжыт улком ми, сюлэммыя ми улком. Сюлэмъя секыт улыны. Сюлэм куремъя гинэ секыт улыны но. И ми пумозяз мыном. Пока китымы ӧз кутэ, мыном, потому что, ну, сюлэм-то со уг вала. По совести-то, по душе, мон малпасько, ми шонер сюрес вылын сылком. Та интыын луыны кулэ мынам малпанъёсы, нош буш ке, бӧрдэм гинэ потэ. Мон та кышномуртъёслы, калык но сӥё-дано артисткаослы пумит ӧвӧл, но йырын, сюлмын мукет Брангурт песянайёс, соос Брангуртын уло, черк пукто. Валасько, уж кагазъёсъя ваньмыз шонер лэсьтэмын дыр, котькуд песянаен, Ольга Николаевнаен огкыл контракт кутэмын. Озьы бере, куронъёс но ӝот-ӝотэсь, нош соосты тӥям понна чурыт кыл кутон. Малпанам но ӧй вал, тазьы ваньмыз берытскоз шуыса. Жаль, синкылиозь. Ӟеч луэ, пумиськом арня ортчыса та дыре ик.